Então cunhas. Nha irma fla, modi ki bu sta? Ah, burma, mami, Hum. fla burma. Pe batu pa cu. Yobi. Fi. É. É de caralho. Mãe, olha, escute. Mami, você é com burma, man. Mami, não tem nada como 20 horas assim, mano. Mas burma foi em tudo, man. Então. Eu gostaria de dinheiro, mas não, não quer não, man. E então? Então, do que- então pa, pa play, ba play, pe vai pro caralho, mas nunca crê mais não. Nunca crê mais não, nunca crê, vai, vai. É. Eu também. Não gostaria. Catota, bu madre. Mó, tem catota você. Man, vamos dizer que mulher tá em cadela. Mó, mulher é cadela assim, mano. Ó, mulher própria ali. Mulher que te respeita nem assim mesmo, mano. Vai tu aí. Ah, vou gostar ali. Dama. Você está com dama, man. Mó, você passa tempo junto com ele. Você vacine, você, você dorme com ele. Man, mó, você está com ele fixe, mano. Vai tu aí. Tá parece um gajo que ali com o carro ou com o dinheiro, mó, dama tá, tá com o gajo todo o tempo que eles passam junto. Yeah. Pai que te significa nada, man. Já ouvi? Dama gosta de tá curta alguém que tá tratando mal, que o outro que tá tratando direito, que tá respeito na sua carreira grande que tem, que tá só boa própria a toy. Mãe, mãe, a mim, a não, tá dando uma raiva, tá, a mim cada curte não, mano. Já passou, não? Já, ah, ah, até coca, a mim, moça, a mim me lembra pra frente, me, ah, ah, vamos, que ele passa um bacambiri lá que dá, mas deixa bem comigo, vamos me pra frente, pra morrer meio famoso. Ah, pai. Menina tá contando mentira! Oh! Menina, Que? emprestamos o sapato. Vamos ver sapato. Ah, vou, vou, vou buscar ouro aqui, mãe. Ah, vou só ontem ainda a camisa, hoje tem que trazer sapato. Ah, vou aquele que confiança, man. Vai trabalhar, mas é, man. Ah, minha irmã nada. Burma, é. É brincadeira. Você mantém que tá mandando a coroa para mostrar seu sapato. Que sapato que? Porque Nike, Adidas, Reebok. Que é o crânio, brother? Não dá tudo. Jordan. Jordan! Olha só! Ah, ok. Olha só da Jordan! Minha Beyoncé! Minha Gucci Gucci! Minha mulherinha! Ah, ok. Ah, vou estar ok? Nem boca que tá tremendo com tá flame. Eu eu rosto, rosto, vai que tá tabaco. Ah, minha irmã nada. É brincadeira, mas é show. Ah. E olha, é feio, mas muito, muito, muito inteligente. Mas, então, vamos comprar banana, banana por mana. Banana com camisinha ou pele pele? Mas, boy, brincadeira, mano, camisinha, massagem, meu, massagem assim, meu. Camisa, com camisa ou pele pele, meu. Coisa eu tá pensando? Eu tá pensando outra coisa, certo? Tem Já, um serviço, meu. Mente tudo xuxo. É assim, rosto. Rosto, mano, cata tabaco. Catota tu! Man, vamos dizer que dá matar um próximo filho. Aí, amo, a minha sempre vamos criar mata franguíssimo. Tu dá mata frango mesmo sem ter filho. A minha acho que acaba de ficar 20 anos, tá fazendo tem filho. Sim, irmão? Se manga tu é dama de gosto, ele só cadela boa, cadeirona, vai chamar tem filho a mim. Sim. Minha mãe que queria pande neto. Não, minha casa preocupa, panda só tem de neto, tá aqui, ela tá tá Não. Vai, eu te manhã cuti cuti, para, para. É, cuti cuti. É, amor, sabe feito? A está feito, certo? Bicho o quê? Yamo. Ya. Mãe, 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 não, tem sonha com o homem, moquinha. Moquinha te cuselão. Já, já. Depois vou contar. Coño, minha dama que tá tão pitado. Uma porra, mano, o que é? A mim, botar catota com você, mano. A mim, botar mo me me se moje, me se mamau com você. Joli. Se, me nhara, ya boca. Deixa eu plantar um dica romântico, meu, a toia. Butin que tava na dama. Entende? Uhum. Butin que tá pegando, tá pegando assim. Butin que tá jogando no seu rosto. Mas eu bem, puta que pariu. Tá jogando assim, botar pra menina, Joli, desde que eu olhava, menina, vou tocando assim, a toia. É sério, meu. Botar pra Joli, cuti cuti. Cuti cuti. Sim, cuti cuti, olha, me olha, me está duro, é? Me está duro para comer o catota. Sim, mas tá pra cima. Como a falei, hein? E um creu um gosta de boa. Não, mano, não está na 2014, mano. Eu vou considerar mais cima. Chica papo reto, chica vou pegar de bota bruca. Entende? Hein? Gosto de vaza. Mopa, vaza, puta que pariu! Yeah. Quem sabe, mas. Mas eu alguém tem medo de olhar vídeo, amor ainda flachou palavrões, tudo que lá. Mas que eu não tenho medo não. Eu tenho medo de que que tá que que tá que está aqui. Que. Ki ta viola mininu inosenti, ta mata algen sen sintidu. Bu ta trabadja kansadu, bu ta tira un sena bistidu asi, e ta txiga e ta toma oia komu si nada. Kel-la ki é pa nhos tene medu. Oi, ami N ta manda palavrons pamodi ami é si, batoi. Si bu ka krê oia nha vida, nha. Ba pa munka bu madrinha!